Bienvenidos aventureros. Hoy nos adentraremos en uno de los lugares más fascinantes de nuestro planeta, la selva tropical. Un mundo donde la naturaleza despliega toda su majestuosidad y donde habitan algunas de las criaturas más sorprendentes que podamos imaginar. ¿Te has preguntado alguna vez qué se siente al encontrarte cara a cara con un majestuoso jaguar? Este felino, el más grande de América, se desliza silenciosamente entre la vegetación, siendo el rey indiscutible de la selva. Sus manchas en forma de rosetas le permiten camuflarse perfectamente entre